Okutongoza enkora ya za Police Station omu kyanga kya Bunyoro kwakorerwa omu gomborora ya Kyabigambire omuri disiturikiti ya Hoyoma. Oku kwayebemberwa Komishona wa Pooriisi Anatol Mureterwa orikujunaanizibwa na Community Policing. Mureterwa yaashoboorora ngu omu nkora egi nibaza kutaho enkwatanisa ahagati ya Pooriisi na n'omuntu owa buriijo. Twagala okubalaga nti tuvunaanizibwa eri mmwe, we are accountable to you. Tuva eri mmwe, tulina kubaweereza, tulina kudda gye muli. By the way, abamu ku mmwe temumanyi n'ensonga lwaki mulina kuba nti musigala mwagala gavumenti eno. This region was picked among the first eight, first of all, then later it went to 14. It was picked among the eight regions in the whole country to, to, to pioneer this sub-county policing model. Tulina sub-counties ne town councils ne municipal councils 2190. Mu 2190 already ezirina establishment ng'eno ziri 185. Amran Tumusiime, rdc wa Kikuube yaashaba abantu okuyamba Pooriisi okurwanisa obuhenda biragiro barikugiheereza amakuru agahikire. Wanguma osi omusaija aina nemundu kyoka nobaza ebisuba police nesiisa obwire netekamu amafuta mu pikipiki neija neseruriza taaka ba Uganda eyo butida obu orabukonyire police enu kutuhikya omurimo murungi. Police tugyetaaga ahabwa kurora twa protectinga programs za government, twa promotinga na programs za government nka PDM, emyoga, youth livelihood na WEP. Babatuura baashaba pooriisi okuguma neekora okucondooza etakwatsire bantu bakajundura omu nkomo ahabw'emparana hamwe na n'enguzi. Naija naakwata omwana we, naakwata eihuri naaryatamu. Ku akumara kuryatamu, hariho otakahika egg yolk, hariho amaizi agaba ahaiguru aha ihuri aho. Naakwata akaana naakagasiiga naateera ki? Enduuru. Bashamwe ow'ekitiinisa Moti Chairman LCC yaakwata ki? Omwana wangye. High Court erimanya enyima hari nti rikaba eihuri. Alex abyamire emyaka ena ekisanja kya Usuman kikuburayo omwaka guta? Egyo niyo challenge ei twine amu Greater Bunyoro not only ni Kyabigambire. Omwaka gw'enkumi ibiri 19, Purezidenti Museveni akaragiira Pooriisi okuteekaho ebiteeshoni aha magomborora. Amakuru aga gashakwa Ambrose Nuwagaba Katooto.